ár vera uppruna heimsins. Hlotnast lyftur hraði. Heilsi þér, Freyja. Gið ég stríðs og frjósemi. Thank you.
sem liggur í dvala undir skorpu jarðar. Haltu áfram að kanna svæðið eða snúðu aftur í Ginnungagap. Hirðir höfuðkúpu Ýmis, dvergurinn norðri, meistari norðanlandsins. Ís, rún frosts, kyrðar og krafts.
þeim örlagaríka bardaga loknum tók ég við réttmætu hlutverki mínu í stað föður míns. Ásamt áhöfn minni sildi ég höfin og við héldum áfram að færa ættbálki okkar velmegun. Lífið gekk sinn vanagang þar til rán, gyðja sjávarins, leysti ógnar kraft sinn úr viðjum gegn okkur, sökti skipi okkar og myrti okkur öll. Ég sá alltaf fyrir mér að ég myndi láta lífið í bardaga, verði síðan boðin velkomin til Valhallar af Valkyrjum Óðins. Í dauða mínum hefur mér verið gefið annað tækifæri. Í ginnungagapi hef ég sigrað í jötnana. Ég mun yfirbjóga síðasta óvinnin og sanna mig enn og aftur. Ég heiti Þóra og ég mun ekki missa móðin frammi fyrir tröllvöxnum óvinnum mínum. Ég mun endurheimta heiður minn. Ég mun ávinna mér hylli goðana. Jörmungandur, sonur Loka og Bani Þórs. Níu ár hver gelmis. Eitrað vatn þeirra gaf af sér ími og hrimþursana. Thank you.
rótum yggdrasins á brunnurinn hvergelfir uppsprettu sínum. Á honum renna allar heimsins ár. Thank you.
þú hefur fundið rúnina við rætur Yggdrasils. Haltu áfram að kanna svæðið eða snúðu aftur í Gimlungadal.
vernd goðanna. Hilsi þér Heimdallur, sonur nýju mæðra, verndari Bifrastar. Brokkur, leikinn handverksmaður á dvergakynni. Thank you.
Hæðarstólparnir eru virkir. Epli iðunar býður þeim. Heilsi þér Loki, goð hrekkja og svíksemi.
fæðingastaður hinna öflugu Gungnis, Mjölnis og Gleipnis. Báðar rúnir fjár, hellajötunsinn sem situr í hásæti sínu. Haltu áfram að kanna svæðið eða snúðu aftur í Ginnungagap. Fé, rún ríkidæmis, valds og gulls.
heiðri goðana. Þóra, dauði þinn var smánarlegur. En hugrekki þitt og þrautsegla hafa leitt þig langan veg. Í þessu gapandi tómi hefur þú ferðast öll ríkin, fundið rúnirnar, sigrað jötnana. Það var ég, Óðinn, sem gaf þér annað tækifæri þar eð blóð Þórs flæðir æðar þínar. Láttu þessa miklu gjöf aðstoða þig í loka bardaga þínum þar sem ég, Alfaðirinn, mun vera loka óvinur þinn. Búðu þig undir bardaga, Þóra. Ekki mistakast að ávinna þér hylli goðana.
þú hefur áunnið þér hylli goðana. Kom þú, víkingur, og sæktu verðlunin. Sem ferðaðist Ginnungagarð og naut blessunar goðanna. Það var ég sem sigraði jötnana í stórfenglegum bardögum og sannaði mig fyrir Óðni að ég ávinna mér sæti í Valhöll. Ég er Þóra, jötnabarn.